Voici venu le temps des poussins. Pourquoi je n'ai pas de petit frère, moi? On pourrait jouer ensemble à saute-poulet. Dis, Coccyx, tu me prêtes ton poussin? Ah non, pas question, c'est mon frère. Moi aussi, je veux un petit frère. Maman, papa, comment on fait les bébés? Tu sais, mon Carmelito, une maman doit couver pendant 3 longues semaines pour qu'un poussin sorte de l'œuf. Mais la fermière nous prend tous nos œufs, car ta maman pond les plus beaux du poulailler. Et sans œufs à couver, pas de poussin. Les amis, confiez-moi cet œuf. La fermière n'aura jamais l'idée de venir le chercher dans mon tonneau. C'est moi qui vais le couver en cachette. Un bébé en douce? Un poulet clandestin? Un poussin secret? Oh, merci Pedro. Pedro se met à couver l'œuf sans que la fermière soupçonne quoi que ce soit. Ôte-toi de mon soleil, vilaine! Pedro, je peux voir mon frère? Hello, frérot! Comme j'ai hâte que tu sois là! Cherchons un cadeau pour mon petit frère. Non loin de là, deux hérissons affamés cherchent à se remplir le ventre. Hé! Hey, admirez les gars! Hé hé! Là-bas, regardez! Ils volent mon petit frère! Je prends par les champs! Et moi par la forêt! Soyez prudents! On va se régaler! Lâche ça! Non, moi d'abord! Nick! Pic! La passe! La passe! Attention, Nick! Il y a quelqu'un dans l'œuf! Mon frère! Nom d'une coquille! C'est une fille! Piou! Piou! Ouais, moi aussi! Très heureux! Laisse ce bâton! Ce n'est pas un jouet pour les filles! Bon, d'accord! Garde-le, ton bâton! Elle m'énerve, celle-là! Carmelito! Les voleurs d'enfants, sortez de là! Piou, piou, piou! Ouï, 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 ouï! Bellino! Mon poulet! Tu vas voir, Bellino! Elle sait faire des trucs incroyables! Comme elle te ressemble! Désormais, Carmen et Carmelito ne se quittent plus. Ils jouent à saute-poulet, tire-lasticot, mystère et poule de gomme. Quand la fermière arriva. Ben, je te connais point, toi, la ptiote. D'où tu viens, mon poussin? Ôte-toi de mon soleil, vilaine! Elle part! Elle part! Elle part!